Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için arkadaşlar beyaz pufuduk bir slime yapacağız. Bakın nasıl olacak. Evet arkadaşlar, siyah slime'dan sonra çok dokunmayın çok elim boya olmasın. Ondan sonra da beyaz pufuduk bir slime yapacağız. Evet, şöyle elim azıcık buraya gelmiş, onları alıyorum. Yoksa beyaz pufuduk slime'ımızın rengi gider. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Çok azıcık katıyorum. Çok az. Yeterli. Çok az da katacağız. Şöyle bakıyorum. Evet. Bu kadar da su bize yeterli olacaktır. Evet, böyle iyice karıştırıyoruz. Hiç uzatmadan. Boya katmayacağım. Zaten tıraş köpüğünü sıktığımızda gördüğünüz gibi tıraş köpüğünü şöyle çekeyim. Beyaz. Slime'ımız da beyaz olacak. Çok heyecanlı. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar, ben bu videomda da size söylemek istiyorum. Nasıl video çekmeyi, neyle video çekeyim arkadaşlar? Yani nasıl video çekeyim hiç aklıma gelmiyor. Neyle ilgili video çekmem. Hep slime aklıma geliyor. Ben de slime çekiyorum. Siz başka videolar çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çok sevinirim yorumlara yazarsanız. Çünkü başka çekecek bir video aklıma gelmiyor. Şimdi soru cevap çekeceğim. Çok kişi yok kanalımda. Çok abonem yok. Çok abonem olmasını istiyorum. Hani video izlerken hemen alttan abone olun. Bir dakikanızı bile almaz arkadaşlar. Şöyle harika hemen. En önemli madde tutkal ve boraks. Onlar olmazsa slime olmuyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, hani siz sıvı sabunla, hani bazı arkadaşlarımız belki izliyordur, sıvı sabun ile slime yapımları falan. Sıvı sabunla slime yapınca o slime olmuyor arkadaşlar. Hani slime yaptınız mesela, oldu, onun adı slime olmuyor. Slime olması için tutkal ve boraksınız ya da persil olması lazım. Ama en büyük ana maddemiz tutkal. Tutkal olmazsa adı slime olmaz. Olur slime gibi ama adı slime değil, olmaz yani. Şöyle taştı birazcık, neyse. Elimde battı hep. Oo. Evet arkadaşlar, ben kap değiştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok kamera düştü, çok özür dilerim. Evet, sonunda kap değiştirebildim. Kap değiştirirken daha büyük bir kap olunca kıvama gelmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bembeyaz. Arkadaşlar, bundan önceki yaptığımız siyah slime'ımız içinizi kararttı. Ve bu da içinizi açacak. Ben beyaz rengi çok seviyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bembeyaz. Çok güzel değil mi? Evet. Şu an hızlıca karıştırıyorum. Yine siyah slime'daki gibi. Bunun üstüne tutkal eklememiz gerekti. Bence kıvamı düzene geliyor. Azıcık daha katmayı düşünüyorum. Bence bu kadar. Elim falan her yer battı. Neyse, bu slime yapacağım. Bir de arkadaşlar, ben bu slime yaparken şimdi aklıma geldi. Gözüm kapalı slime yapmamızı istiyor musunuz?
İstiyorsanız yorumları yazın. Her şeyi yorumları yazın diyorum ben de arkadaşlar. Evet, kıvama gelmeye başladı. Şu tutkalı slime'ımıza yedirelim. Evet. Yedirdik az çok. Ama yapışıyor, bunu önlemek için. Çok azıcık. Azıcık. Evet arkadaşlar, ben bunu bence böyle 5 dakika oynayayım, kıvama getireyim. Size geri geleyim de böyle etrafı toplayıp size geri geleyim. Evet, etrafı topladım. Slime'ın kıvamını getirdim. Şimdi bunu oynayacağım. Bence arkadaşlar siyah slime'dan daha güzel oldu gibi. Aslında siyah slime daha güzel açılıyor ama bence bunun da mıncıklanması harika. Hele şu pofuduk slime. Pofuduk slime'ların şu sesini beğeniyorum. Pofuduk ses. Bakın. Bir saniye. Her türlü bakın. Bu sese ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Bir de arkadaşlar hiç kopma falan yok. Çok esnek, bakar mısınız? Hiç. Bakın hiç kopma yok. Ya. Arkadaşlar bir de ben kanalımda yaptığım slime videolarıyla slime çorbası yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımda ilk yaptığım slime'lar var ya, onu 5-6-7 ay önce falan atmıştım. Ben onları maalesef attım. Hani o zamanlar pek slime'a ilgim yoktu. Öylesine yapıyordum. Şimdi slime'ları çok seviyorum. Şu an benim kanalımda yapmış olduğum 3 tane slime'ım var. 2-3 yani daha yapacağım. Yapacağım, daha 10 tane slime'ı karıştırmayı düşünüyorum. Şu an yanımda 5 tane slime var toplam. Daha bir sürü var da arkadaşlar. Yani böyle birazcık 20 tane falan var benim slime'larım. Onları kanalımda yapmadığım için slime çorbası yapmak istemiyorum. Onları kanalımda yapmış olduğum slime'ları yapmak istiyorum. Slime çorbası yapmak istiyorum. Hem de sizin bildiğiniz slime'ları ve benim yapmış olduğum. O yüzden aslında benim daha bir sürü slime'ım var da şu an kanalımda yapmış olduğum 3 tane var. Şöyle bir de 2 tane ben seçtim. 2 tane de kanalımda yapmadığım, yani videoya çekmediğim slime'larım var. Son 5 tane de bu kanalda yapmayı düşünüyorum. Bunlarla beraber 5 tane var şu an benim toplam. Bu kanalda da böyle 5 tane slime yapmayı düşünüyorum. Aslında arkadaşlar pardon, 6 tane yani slime kanalda yapmış olduğum 3 tane var. Galaxy slime yapmıştık hatırlıyorsanız ve videomu izlediyseniz. Evet, slime'ımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.